disepsiona N ka kre fika ta txora N ten dor, N ten dor, N ten dor, N ten dor. Anhos nton dor di Soraya Ramos ti na kapaz? Sera ki ten ma dor ki Gil Semedo? Bon bon é des dos ki nu ten papia. Soraya Ramos partisipa na novu múzika di Gil Semedo, múzika ki ta marka 30 anu di karera des artista kabuverdianu ki é tãu kiridu pa públiku, ka si? Soraya Ramos dexa un mensajen txeu spesial ki nu ta traze nhos li pa nhos ben txeka. Mas antis disu, N kre konvida-u a konxe novidadis kriolus ki dja sai. Nu ta kumesa ku Blaka, el ki ta ben ku tema Di Fora. Si bu ka sabe ken ki é Blaka, N ta fla-u é kel minina ki flaba, Omi bunitu é nos ki ten, mudjer bunitu é nos ki ten. Nu ta pinta manta, txeka la. Ei, ka bu da por odja es vídeo ti fin pamodi é interesanti. Ba ta poi gostu, partilha y komenta. Bu komentáriu é senpri inportanti, yow. Kual é? Da apoiu, suporta. É poku, ka ta kusta nada, é di grasa. Mi N sta li ta traze-u novidadi, eu sei kual é. Wilson Almeida é más novu artista di RM Family. Wilson Almeida dja pasa nes kanal na un konversa ki nu tivi txeu interesanti ki N ta konvida nhos ba diskubri li nes kanal. Antis di es múzika dja tinha lansadu un tema djuntu ku Gary ki ta fla Nha Irmon. Sta dispunível na kanal di RM Family. Go ki sta dispunível tanbe é Bué, novu tema ki dja sta ta sirkula, un múzika muitu ben fetu, interesanti odja es puténsia des artista Ki N ta konvida-u gósi a txeka un txerinhu. Bu sa ta spera Soraya Ramos? Inda sta na ténpu. Relaxa, é lógu a sigir di Kelgin ki kre leba minina pa Dubai. Izatu, el fla si 10 ilha ka txiga mi el ta leba minina pa Dubai. Kel-li é si novu tema, un proposta muzikal super interesanti. Vídeo dja sta ta sirkula na YouTube, N ta konvida-u gósi a txeka un txerinhu leba-u Dubai. Ka bu perde más ténpu Dubai Si des ilha ka txiga bu ta leba-bu Dubai Si des ilha ka txiga bu ta leba-bu Dubai yeah. Pessoal, nhos imajina un kuza, desdi kriansa bu ten un pesoa ki bu ta adimira, ta obi-l ta kanta senpri i ta pasá nos tenpu bu ta ben ten un múzika djuntu ku el. É realizason Sertamenti di un sonhu, ô nau? Kal ki é sensason go? Nhos fla-m la. Kal ki é sensason ki nhos ta xinti? Ki sa ta pasa pa es sensason é artista Suraia Ramos. Tanbê, pur ki nau Kalema y Mito Kaskas ki involve nes novu tema di Gil Semedo. Múzika txoma Gostu Sabi, ki sta dispunível. Suraia Ramos dexa un mensajen ta fla. Gil Semedo, Muito obrigada pa konviti, pa mi é un onra faze parti di bu stória. N ta obiu desdi pikinoti i nunka N ka pensaba ma oji nu tinha un múzika djuntu. Ami é bu fan desdi senpri i pa senpri. Parabéns, bo é sen dúvida un inspirason pa nos tudu. Kabu Verdi riba la! Sima fladu, N ten más dor ki bo, Gil. Ka N fla nhos ma Soraya Ramos ten más dor ki Gil Semedo? Soraya Ramos tanbe ta apruveita pa agradese si kompas Kalema tanbe Mito Kaskas ki sta involvidu nes projetu. Pessoal si nhos ka odja sta muito a bate sta na youtube sta ta ten bon repercussão nhos ba txeka kasi. Música ki traze es duetos interesanti nhos ba txeka. Por hoje novidade kriolu ta Finda pa li, nu ta kontra no próximo vídeo. Poi gosto yo! Inscreve na canal, one love!